Хальхи ГЭСстрой ҫурчӗ умӗнче 1979-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут старта 57 команда тӑнӑ. Пурте шкул ачисем. 2006-мӗш ҫултан эстафета Ҫӗнӗ Шупашкарти Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен стадионта иртет. 2014-мӗш ҫултан сывлӑх енчен хавшак ачасем те чупӑва хутшӑнма пуҫланӑ. «Грани» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркелекен ӑмӑртӑва ҫулсерен ҫӗнӗлӗх кӗртсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал ӑна Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗнче ирттерчӗҫ. Ҫавна май эстафета талисманӗ те Яковлевсен ҫемйи. Внимание! Марш! Ҫак хушу иртенпех янрать. Ача садне ҫӳрекенсен тӗлӗшпе ҫеҫ вӑл темиҫе хут пулчӗ. Пӗчӗкскерсем шкул ҫулне ҫитичченех рекордсем патне малалла чӗнӳ мӗне ӑнлантарнине пӗлеҫҫӗ. Пӗрремӗш чупса ҫитет-и е такӑнса ӳксе хыҫала юлать. Пӗрех пӗчӗккисен пит-куҫӗ йӑл кулӑран татӑлмасть. Вӗсене воспитательсемсӗр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ хавхалантарма килни вӑйлӑ чупма пулӑшать. Ача садне ҫӳрекенсем тата ҫемьесем. Шӑпах ҫак ушкӑнра чупакансем йышлӑ пулчӗҫ. Кӑҫалхи эстафетӑн талисманӗ Яковлевсен ҫемйи пӗр ҫул ҫеҫ мар чупӑва хутшӑнать. 27 ҫул пӗрле пурӑнакансен аслӑ ывӑлӗ 26-ра, кӗҫӗн ачи вара 3 ҫулта. Пилӗк ачаллӑ мӑшӑр кӑҫал та старта тӑчӗ. Вӗсемпе пӗрле ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр шкул ачисем, тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем тӳре-шара хаваспах чупрӗҫ. Пурӗ 200 ытла командӑра 1500-е яхӑн ҫын спорт тупӑшӑвӗнче хӑйне тӗрӗслерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кубокпа, дипломпа тата ытти парнепе чысларӗҫ. Чи пахи вара – пурте пӗрле стадиона тухса тупӑшма пултарни, хаҫатпа вулакан хушшинче туслӑха ҫирӗплетни. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.